Svetska finansijska kriza je najveća nepogoda koja je zadesila globalnu ekonomiju, svetsku ekonomiju u poslednjih 100 godina. Ovo je jedno stanje svetske privrede koje praktično nema uporednika u našem iskustvu. Nažalost, danas niti jedna ekonomija, niti jedna država, niti jedna međunarodna institucija, ni Ujedinjene nacije nemaju jasan odgovor kako izaći iz trenutnih problema sa kojima se suočava bukvalno svaka zemlja, svaka kompanija u svetu. Danas svaka zemlja mora da pronalazi i vlastiti način odgovaranja ili reakcije na ove izazove sa kojima se suočavamo. Ali zato i svaka vlada, i svaka institucija, i svaka država, i svaka kompanija, i svaka nacionalna institucija, od sindikata do naučnih institucija, mora da pokaže vrhunsku odgovornost. U meri u kojoj institucije reaguju na izazove svetske finansijske krize, mi ćemo biti sposobni da prevaziđemo ovaj problem koji će trajati određeno vreme i koji je, podsjećam, zadesio sve zemlje sveta, pa tako i Srbiju.